מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף ס"ה עמוד א'. די גמרא האט ארומגערעדט ביז יעצט לענין פון שכרות, האט די גמרא געזאגט אז ווען א מענטש איז שיכור טאר ער נישט דאווענען, און טאמער האט ער יא געדאווענט תפילתו תועבה, די גמרא געבט א עצה אפשר זאל זיך לייגן שלאפן, אדער גיין פאר א שפאציר פון א מיל, די גמרא מאכט א חילוק מער ווי א רביעית ווייניג ווי א רביעית, יעצט וועט מען ווייטער ארומרעדן דעם ענין, מ'וועט אנהייבן ס"ד עמוד ב' די לעצטע שורה. אמר רב ששת משום רבי אליעזר בן עזריה, האט רב ששת געזאגט בשם רבי אליעזר בן עזריה, יכול אני לפטור את כל העולם כולו מן הדין, איך קען פטר'ן די גאנצע וועלט מן הדין, הייסט יעדע זאך וואס דו טוסט, יעדע עונש וואס וואלט געדארפט קומען אויף דיך, יכול אני לפטור את כל העולם כולו מן הדין, פון ווען מיום שחרב בית המקדש ועד עכשיו, פון ווען די בית המקדש איז חרוב געווארן ביז יעצט, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, לכן שמעו נא זאת, הער דאס אויס, עניה ושכורת ולא מיין, די ישעיה הנביא האט זיי אנגערופן, כלל ישראל איז געווען שיכור, אבער נישט ליידער פון וויין, נאר וואס? פון צרות, די צרות וואס כלל ישראל איז אדורכגעגאנגען, און מילא האט ער געזאגט כלל ישראל איז שיכור, און מילא יעדע עבירה וואס מען האט געטון, מען האט נישט געמיינט דאס צו טון, נאר פשוט פון די צרות, פון די שכרות וואס כלל ישראל גייט אדורך, און ממילא יכול אני לפטור את כל העולם כולו מן הדין. פרעגט די גמרא מיתיבי וועל איך פרעגן א קשיא, שיכור מקח מקחו מקח, אז ער קויפט עפעס הייסט עס געקויפט, וממכרו ממכר אז ער קויפט עפעס, אז ער פארקויפט עפעס הייסט עס פארקויפט, עבר עבירה שיש בה מיתה, אז ער איז עובר עבירה וואס איז דא אויף דעם חיוב מיתה, ממיתין אותו באקומט ער טאקע די מיתה, מלקות, ממלקין אותו, טאמער עס איז א זאך וואס ער דארף באקומען מלקות אויף דעם, קומט זיך אים טאקע מלקות. כללו של דבר הרי הוא כפיקח לכל דבריו. און בעצם, איך קוק אים אן ווי א פיקח לכל דבר, אזוי ווי א קלוגער, אזוי ווי דער מענטש האט די קאפ אויפן פלאץ. אלא נאר וואס, שפטור מן התפילה. תפילה איז ער פטור, דאווענען קען ער נישט אין אזא מצב. אבער יעדע אנדערע זאך, לכאורה איז ער יא, דאס הייסט ער קען פארקויפן, ער קען קויפן, זאכן וואס קומט אים א עונש באקומט ער דעם עונש, און מילא פרעגט די גמרא, ווי אזוי קענסטו זאגן אז וואס, יכול אני לפטור את כל העולם כולו מן הדין, ווייל איך קוק דיך אן משוגע מילא דו ווייסט וואס טוט זיך מיט זיך, מ'זעהט דאך קלאר דא אז אפילו א זאך וואס דו פארקויפסט הייסט פארקויפט, אז ס'קומט זיך די מלקות גייסטו באקומען די מלקות, און מילא וואס פאר היתר דאס, וואס זאגט ער יכול אני לפטור את כל העולם כולו מן הדין. ענטפערט די גמרא, מאי יכולני לפטור דקאמר נמי, דאס וואס ער האט געזאגט, מדין תפילה, ער מיינט נישט יעדע זאך, אין הכי נמי יעדע זאך, יעדע עבירה וואס א מענטש טוט אוודאי וועט ער צאלן אויף דעם, ער וועט באקומען די עונש וואס קומט זיך אויף אים, נאר מדין תפילה, אז דו האסט נישט געדאווענט, דאס קען איך פארשטיין, ווייל א מענטש וואס איז שיכור קען דאך נישט דאווענען, און ממילא האט ער געזאגט, יכול אני לפטור את כל העולם כולו מן הדין, אבער נישט יעדע זאך, נאר וואס איך האב געמיינט מן התפילה. און די ראשונים זאגן אז מסתמא דא, נישט פשט ער האט געוואלט זאגן, ערשט זאגט ער יכולני לפטור און שפעטער ציט ער צוריק, אז ער האט גערעדט דא לגבי די ענין פון תפילה, האט ער געזאגט לגבי תפילה איז דא א זאך וואס איך קען דיך פטר'ן, וויבאלד כלל ישראל ווערט אנגעקוקט ווי שיכרות, און ממילא זאג איך אז וואס, יכול אני לפטור את כל העולם כולו מן הדין. זאגט די גמרא, אמר רבי חנינא, לא שנא אלא שלא הגיע לשכרות של לוט, ווען איז דאס געזאגט געווארן אז וואס פארקויפט הייסט פארקויפט, ס'קומט זיך אים מלקות, ס'קומט זיך אים מיתה טאמער ס'קומט זיך אים, דאס איז דווקא נישט אנקומען צו די שכרות פון לוט, ס'הייסט די קאפ נאך געווען אויפן פלאץ, נישט אזוי ווי לוט געווען אינגאנצן knocked out. אבל הגיע לשכרותו של לוט, טאמער קומט אן ממש צו די שכרות פון לוט, דעמאלס פטור מכולם, איז ער אינגאנצן פטור, אוודאי א מענטש איז אינגאנצן knocked out און דעמאלס האט ער געטון א זאך, דאס ווערט נישט געציילט, ווען זאג איך אז וואס אז אז ס'הייסט פארקויפט, אז ס'קומט זיך אים די עונש וואס ער טוט, דאס איז דווקא אז ער נאך אביסל דא, דער מענטש איז נאך דא, מילא דעמאלס זאג איך okay ס'קומט זיך דיר א עונש, דאס איז געווען שיכור איז נישט קיין תירוץ, אבער עס איז געווען ממש אזוי ווי שיכור ווי לוט, שפעטער געדענקט גארנישט, און פשוט שפעטער זאגסטו אים אויף אזא זאך, דאס הייסט אוודאי ס'איז פטור מכולם. זאגט די גמרא ווייטער, אמר ר' חנינא כל המפיק מגן בשעת גאווה, א מענטש, מפיק, דאס טייטשט מען דערווייל, שפרינגט איבער, מגן, דאס דאווענען בשעת גאווה, בשעת ווען ער איז שיכור, סוגרים וחוסמים צרות בעדו, נעמט מען פון אוועק פון אים צרות וואס וואלטן געדארפט קומען פון אים, דאס הייסט הגם עס וואלט געדארפט אנקומען עפעס א געוויסע עונש, בשכר דעם וואס דו האסט נישט געדאווענט, האסט זיך נישט געשטעלט פארן באשעפער דאווענען בשעת שכרות, סוגרים וחוסמים צרות בעדו, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, גאווה און שכרות, אפיקי מגינים שפרינגסט אריבער דעם דאווענען, סוגר, חוסם, צר, איז דאס פארנעמט דאס אוועק צרות וואס וואלטן געדארפט קומען אויפן מענטש. פרעגט די גמרא מאי משמע דהאי אפיק לישנא דעבירה היא, האסט געזאגט אז דער כל המפיק מיינט ער שפרינגט איבער, ער לאזט אויס, he skips, פרעגט ער פון ווי נעמסטו אזא פון ווי נעמסטו דאס אז די ווארט אפיק מיינט אז ער שפרינגט אריבער, זאגט די גמרא דכתיב אזוי ווי שטייט ביי איוב אחי בגדו כמו נחל כאפיקי נחלים יעבורו מיינע חברים זענען אוועק געגאנגען פון מיך אזוי ווי א שטורם פון וואסער וואס פליסט אוועק, דאס מיינט עס איז אוועק געגאנגען זעה איך אפיקי נחלים יעבורו אזוי ווי די וואסער וואס גייט אוועק, און מילא דאס זעלבע זאך, so ער גייט אריבער דעם דאווענען, ער גייט אוועק פונעם דאווענען, ס'הייסט וויבאלד דער שיכור דאווענט ער נישט, אויף דעם לכבוד דעם חוסמין נעמט מען אוועק פון אים סוגר חוסם צער נעמט מען אוועק. צרות וואס וואלטן געדארפט קומען פון אים. רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט דארפסט אביסל אנדערש טייטשן, נישט אז כל שמפיק, נאר כל שאינו מפיק, מפיק פון מלשון פון ארויסזאגן, ער זאגט נישט ארויס, כל שאינו מפיק איתמר, דארפסט אריינלייגן די ווארט אינו, אז ער זאגט נישט ארויס, ער איז נישט מגלה די ווערטער, ער איז נישט מגלה די תפילה בשעת שכרות, אויף דעם איז געזאגט געווארן אז מען נעמט אוועק פון דעם צרות. פרעגט די גמרא מאי משמע דהאי מפיק לישנא דגלויי הוא, פון ווי ווייסטו אז מפיק מיינט פון מגלה זיין, הייסט דלא מפיק ער זאגט נישט ארויס, זאגט די גמרא דכתיב וירעו אפיקי מים ויגולו מוסדות תבל, שטייט דארטן בשעת ביי די שירה אז דער אייבערשטער האט געעפנט די די מוסדות תבל די די פאונדעישאנס פון די וועלט, ממילא זעה איך ויגולו מיינט אנטפלעקט ער האט ארויסגעגעבן האט מגלה געווען, און ממילא זאגט ער אז זיי קריגן זיך פשוט וואס די ווארט ויפיקו, מיינט עס צו זאגן מפיק, מיינט עס צו זאגן פשוט ער שפרינגט אריבער, אזוי האט געלערנט רבי חנינא, און רבי יוחנן זאגט ניין, ס'מיינט פשוט פון מגלה זיין, לשון ארויסזאגן. פרעגט די גמרא יעצט, מכדי קראי משמע בין למר בין למר, ביידע טייטשן אויס דעם פסוק גאוה אפיקי מגינים, סגור חותם צרות, אז ביידע זאגן אז בשכר דעם וואס עס שפרינגט אריבער אדער איז נישט מגלה, קומט זיך אים נישט די צרות, אז אפילו צרות וואס וואלטן געדארפט קענען קומען אויף אים, ספערט מען אים, ס'גייט נישט קומען אויף אים, פרעגט די גמרא מאי בינייהו, לכאורה זאגן זיי די זעלבע זאך, נאר איינער זאגט ס'מיינט סקיפ, איינס מיינט זאגט מגלה זיין, וואס איז די חילוק, זאגט די גמרא איכא בינייהו דרב ששת, ס'איז יא דא א קליינע חילוק ביי רב ששת, דרב ששת מסר שינתיה לשמעיה, רב ששת האט איבערגעגעבן זיין שלאף פאר זיין שמש, דאס הייסט ער איז געווען שיכור, און בעצם ער אליינס וואלט זיך נישט אויפגעוועקט, האט ער געבעטן זיין גבאי זאל אים אויפוועקן, ממילא די שאלה איז מוז מען טון אזא זאך, און דערשט שפעטער ווען מ'וועקט דיך אויף, קענסטו יא דאווענען צו נישט, איז מר אית ליה דרב ששת. רבי יוחנן וואס ער האט גענוצט עפעס א שוואכערע לשון, האט פשוט געזאגט מ'זאל נישט ארויסזאגן מ'זאל נישט מגלה זיין, ער בעצם האלט פון רב ששת, אז דו האסט איינער, דו לייגסט זיך שלאפן, דיין שכרות גייט אראפ, דו קענסט איינעם וואס זאל דיך אויפוועקן, אדרבה זאלסטו דאווענען, פארוואס נישט? הייסט ווען איך וויל איך וויל זאלסט נישט ארויסזאגן בשעת שכרות, אבער טאמער נישט, די שכרות גייט אוועק, האסט דיך אראפגעלייגט שלאפן אביסל, יענער האט דיך אויפגעוועקט און יעצט ביסטו פריש, דו ווייסט וואס דו רעדסט, דעמאלטס קענסטו יא דאווענען. ומר, מה שאין כן רב הונא, מר לית ליה דרב ששת, רב חנינא, נישט רב הונא, רב חנינא, וואס ער האט געזאגט מען זאל ממש איבערגיין, מען זאל איבערטאנצן בשעת שכרות, ער האלט נישט פון רב ששת, ווייל ער האט געהאלטן דארפסט איבערגיין, לאז אויס צו דאווענען, פרוביר זיך נישט אויפצואוועקן, דו דארפסט זיך פשוט אויסשלאפן, נעם דיין וויין, לאז עס אראפגיין אינגאנצן, לאז עס אוועקגיין דיין שכרות, און שפעטער וועסטו דאווענען, אבער ווילאנג דו ביסט שיכור, שפרינג עס אריבער, לאז אויס דיין דאווענען, ממילא איז נישטא קיין ענין אז דו זאלסט זיך לייגן שלאפן, און זאלסט בעטן איינעם זיך אויפצואוועקן. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב חייא בר אשי אמר רב, כל שאין דעתו מיושבת עליו, איינער וואס זיין קאפ איז נישט אויפן פלאץ, אל יתפלל זאל ער נישט דאווענען. מ'דארף דא ארויסברענגען אז די גמרא גייט אונז ברענגען אסאך משלים אסאך מעשות, זייער קאנצענטרעישן וואס זיי האבן אריינגעלייגט אין די תפילה איז געווען אזוי סאך מער ווי אונז, סאו אוודאי דאס מיינט צו זאגן פאר די פאר זייערע דורות די וועג ווי זיי האבן געדאווענט, זאגט ער אז כל שאין דעתו מיושבת עליו אל יתפלל זאל ער נישט דאווענען משום שנאמר אזוי ווי עס שטייט אין פסוק שבצער אל יורין, רשי ברענגט ארויס אז בעצם איז נישטא אזא פסוק, רשי האט געזאגט איך האב געזוכט און איך האב נישט געטראפן אזא פסוק. רב חנינא ביומא דטרח, רב חנינא אין א דרתח א טאג וואס ער האט זיך אויפגערעגט לא מצלי האט ער נישט געדאווענט. אמר, פארוואס ער האט געזאגט בצער אל יורה, כתיב, שטייט אז ווען א מענטש איז אין צער, אל יורה, דעמאלס זאל ער נישט פסק'נען, ס'הייסט ער זאגט אז וואס פסק'נען מיט דאווענען איז די זעלבע זאך אז מ'דארף האבן דעם קאפ אויפן פלאץ כדי צו קענען טוען אזא זאך. מר עוקבא, די גמרא דערציילט מר עוקבא ביומא דשיתא לא הוה נפיק לבי דינא ווען עס איז ארויסגעקומען א דרום ווינט ס'הייסט א שטארקע ווינט און ממילא איז נישט געווען דעתו מיושבת עליו לא הוה נפיק לבי דינא איז נישט געגאנגען פסק'נען ווייל ער ווייטער האט געדארפט האבן זיין פול קאנצענטרעישן וויבאלד ער האט נישט געהאט די פול קאנצענטרעישן לא נפיק לבי דינא איז נישט ארויסגעגאנגען צום בית דין אמר רב נחמן בר יצחק, האט רב נחמן בר יצחק געזאגט, הלכתא בעי צילותא, צו קענען פסק'נען דארף מען האבן א קלארן קאפ, הייסט מען דארף האבן די קאפ אויפן פלאץ כיומא דאיסתנא, אזוי ווי א טאג ווען עס איז דא א צפון ווינט וואס גייט ארויס, און ממילא ווייטער וואס וויל ארויסברענגען איז, כדי צו קענען פסק'נען, צו קענען דאווענען מוז מען האבן די קלארן קאפ, מוז זיין אינגאנצן דא. אמר אביי, זאגט אביי, אי אמרה לי אם, אביי דערציילט האט מיין מאמע מיר געזאגט, קרב כותחא, ברענג מיך דאס עפעס א מילכיגע דיש געווען עפעס א זאך וואס זיי האבן געגעסן, ער האט געזאגט ברענג עס נאנטער ברענג מיר די טעלער, לא תנאי האב איך נישט געקענט מיין קאנצענטרעישן נישט געווען אזוי גוט ווי נארמאל, ס'הייסט ער האט אריינגעלייגט די פול קאנצענטרעישן, און האט אים געבעטן א קליינע טובה, אלרעדי ס'האט איט טרו אים אףף, דאס איז שוין נישט מער געווען זיין פול קאנצענטרעישן. אמר רבא, האט רבא דערציילט, אי קרצתן כינה, אז א כינה האט מיך געביסן, א לייז האט מיך געביסן לא תנאי, האב איך שוין נישט געקענט געהעריג לערנען. מר בריה דרבינא עבדה ליה אימיה ז' מיני לז' יומי האט ער פארציילט אז מר בריה דרבינא זיין מאמע האט אים געמאכט זיבן קליידער פאר יעדן טאג איינס אז חס ושלום אז עס זאל נישט זיין א כינה וואס זאל אים בייסן אז זיין קאנצענטרעישן זאל זיין אביסל פארלוירן ווי נארמאל מילא צו מאכן די מעקסימום זאל קענען זיך ריכטיג קאנצענטרעיטן האט זי געמאכט זיבן קליידער פאר יעדן טאג אז חס ושלום עס זאל נישט ווערן בכלל געשטערט. זאגט די גמרא ווייטער אמר רב יהודה לא איברי ליליא אלא לשינתא, די נאכט, די די רש"י זאגט דאס אין די קיץ, די די קורצע נאכט וואס איז אין די זומער, איז געמאכט געווארן אלא לשינתא צו שלאפן, דאס הייסט בייטאג זאלסטו לערנען, ווען ס'איז דא די קורצע נאכט זאלסטו זיך לייגן שלאפן און טאקע זאלסטו קענען געהעריג לערנען דעם נעקסטן טאג. אמר רבי שמעון בן לקיש, ער זאגט, לא איברי סיהרא אלא לגירסא, אין די ווינטער נעכט איז די אור לבנה איז נאר געמאכט פארקערט, ס'איז געמאכט צו לערנען, ס'הייסט ס'איז דא א ליכטיגקייט, די אייבערשטער האט געגעבן א לבנה, א אור לבנה, אין די ווינטער זאלסטו קענען לערנען אפילו ס'איז טונקל, ס'איז א לאנגע נאכט, אבער זאלסט זאלסט זיצן און לערנען. אמרי ליה לרב זירא, מחדדן שמעתך, מ'האט אמאל געזאגט פאר רב זירא, דיינע דיינע ווערטער זיינען דיינע תורות זענען שארף. אמר להו האט ער געזאגט, יא, דיממא נינהו, דו ווייסט פארוואס? ווייל עס איז יממא נינהו, ווייל איך האב עס געלערנט ווען עס איז געווען בייטאג, איך בין געווען מיט מיין פול קאנצענטרעישאן, מילא וואס איך זאג איז שארף, ס'איז אויפן פלאץ. די גמרא דערציילט ווייטער, אמרה ליה בתיה דרב חסדא לרב חסדא, די טאכטער פון רב חסדא האט געזאגט צו רב חסדא, לא בעי, לא בעי מר מינן פורתא, ווילסט זיך נישט אביסל אראפלייגן, מסתמא האט זי געזען ער איז מיד, האט זי אים געזאגט, ווילסט זיך נישט אביסל אראפלייגן, לייג דיך אביסל שלאפן. אמר לה האט ער געזאגט צו זי, השתא אתי יומא, ס'וועט קומען א טאג דאריכא וקטינא ונינום טובא, ס'איז לאנג און ס'איז קליין, דאס הייסט ס'איז לאנג, דאס וועט מיט זיין אין קבר, ס'וועט זיין די לאנגע טעג, אבער איך וועל נישט קענען לערנען, ס'וועט זיין קטינא, ס'וועט זיין קורץ פון תורה, ונינום טובא און דעמאלס וועל איך אסאך שלאפן, דאס הייסט ווען איך קום צום קבר, דעמאלס וועל איך שלאפן, דא אויפן וועלט וועל איך אריינכאפן יעדע מינוט וואס איך קען וועל איך אריינכאפן מיט מער לערנען. אמר רב נחמן בר יצחק, אנן, אונז, די וואס לערנען, פועלי דיממין אנן, אונזער דזשאב איז, בייטאג, אונז זעמיר טאג ארבעטערס, בייטאג זאל מען לערנען. רב אחא בר יעקב, יתיב ופרע, וואס ער האט געטון איז, אז אמאל איז געווען ביזי בייטאג האט ער געארבעט זעט זיך אויס, האט ער געטון האט יתיב ופרע האט געבארגט פון בייטאג ופרע ביינאכט, דאס הייסט ווען ער האט נישט געקענט לערנען בייטאג זיינע סדרים, האט ער געבארגט האט אוועקגענומען פון די נאכט און געלערנט ביינאכט וואס האט אים געפעלט פון בייטאג. אמר רבי אלעזר, הבא מן הדרך איינער וואס קומט פון וועג אל יתפלל שלשה ימים, פאר דריי טעג זאל ער נישט דאווענען, ער איז מטריח ער האט זיין טרדה פונעם גאנצן וועג, און ממילא פאר דריי טעג זאל ער נישט דאווענען, שנאמר אזוי ווי שטייט ואקבצם אל הנהר הבא אל אחוה, עזרא האט געזאגט אז ער האט צוזאמגענומען כלל ישראל ביי די נהר אל הבא אל אחוה, ואנחנו שם שלשה ימים, ואנחנו שם ימים שלשה, איך בין געווען דארטן דריי טעג, והוינן בה, מ'האט ארומגעקוקט ווער איז דארט מיט אים, אבער פאר די ערשטע דריי טעג איז געווען אינגאנצן האט ער גארנישט געטון, שפעטער נאכן דריי טעג, דעמאלטס והוינן בעם האב איך געזען ווער איז יא דא ווער איז נישטא, ווייטער זעט מען די ערשטע דריי טעג נאכן נסיעה, איז געווען זייער אויסגעמוטשעט, מילא אזוי צו דאווענען אזוי, דאס קען מען נישט, ממילא האט ער געזאגט פאר די ערשטע דריי טעג זאל מען נישט דאווענען. אבוה דשמואל כי אתא באורחא ווען ער איז געקומען אויפן וועג לא מצלי תלת יומי האט נישט געדאווענט דריי טעג, שמואל לא מצלי בביתיה דאית ביה שיכרא האט נישט געדאווענט אין א הויז וואס איז דא דארטן ביר, רב פפא לא מצלי בביתיה דאית ביה הרסנא האט נישט געדאווענט אין א אין א הויז וואס איז דא דארטן פיש, פרייד פיש האט נישט געדאווענט וועגן די שמעק, ס'האט אים געשטערט פון דאווענען ממילא האט נישט געקענט האבן זיין פול קאנצענטרעישן, ממילא האט ער געמאכט זיכער אז אויף אזא פלאץ דארט האט ער נישט געוואלט דאווענען. זאגט די גמרא ווייטער אמר רבי חנינא כל המתפתה ביינו, איינער וואס לאזט זיך איבערבעטן מיט זיין וויין, ס'הייסט נעמט אביסל וויין און שפעטער איינער בעט דיך איבער ביסטו יענעם מוחל דו געסט אוועק פאר יענעם, יש בו מדת קונו האט א שטיקל פון באשעפער שנאמר אזוי ווי שטייט וירח ה' את ריח הניחוח, און ער האט געזאגט ער האט פארגעבן, ס'הייסט נאכן מבול האט ער געזאגט ער האט געשמעקט די ריח הניחוח פון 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 נח, און ער האט געזאגט גייט שוין מער נישט ברענגען קיין מבול, דאס מיינט די זעלבע זאך א מענטש וואס מען בעט אים איבער נאכדעם ער האט געהאט א גלעזל וויין און ער לאזט זיך איבערבעטן, יש בו מדת קונו. אמר רב חייא האט רב חייא געזאגט, כל המתיישב ביינו, איינער וואס האלט זיך מיט זיין וויין, דאס הייסט צו זאגן אפילו ער טרינקט וויין, אבער לאזט זיך נישט ארויס, ער האלט זאכן וואס ער דארף האלטן פאר זיך, האלט ער ביי זיך, ער זאגט נישט ארויס וואס ער דארף נישט זאגן, יש בו דעת עין זקנים, האט אין זיך עין זקנים. יש בו דעת עין זקנים. יין פארוואס? ווייל יין ניתן בע' אותיות, די ראשי תיבות פון יין איז איז געגעבן געווארן מיט ע' אותיות, ס'הייסט י' י' מיט נ' הייסט צען, צען מיט פופציג האסטו זיבעציג, וסוד ניתן בע' אותיות און אויך די ווארט סוד איז אויך ווייטער, סוד איז זעכציג מיט זעקס מיט פיר איז ווייטער ניתן בע' אותיות, נכנס יין יצא סוד, נארמאל ווען איז נכנס יין איז יצא סוד, איז דער אז דו קענסט זיך האלטן א סוד און בלייבסט אינעווייניג, האסט עס פון מידת פון די פון די זקנים. האסט אביסל א שטארקייט פאר דיך, אז דו קענסט האלטן זאכן פאר דיך אנשטאט צו דאס פשוט ארויסרעדן, ווייל נארמאל נכנס יין יצא סוד, זאג דו קענסט זיך האלטן שטארק, דעמאלס האסטו א שטיקל יש בו דעת עין זקנים. אמר רב חנן, לא נברא יין אלא לנחם אבלים, די וויין איז געגעבן געווארן צו מנחם זיין אבלים, ס'הייסט פאר מענטשן וואס זענען טרויעריג עס אביסל צו אויפפרישן, ולשלם שכר לרשעים, און אויך צו צאלן די שכר פאר רשעים, ס'הייסט רשעים וואס האבן בעצם אפאר גוטע זאכן האבן זיי, האט מען זיי געגעבן די וויין אז מיט דעם זאלן זיי האבן זייער ענדזשוימענט אויף די וועלט, מען צאלט זיי אפ אויף די וועלט מיט דעם, שנאמר, אזוי ווי שטייט אין פסוק, תנו שכר לאובד, און די פסוק זאגט ווייטער ויין למרי נפש, זאלסט געבן לאובד דעם וואס האט איינעם פארגעסן, איינעם פארלוירן, תנו יין, תנו שכר לאובד, ויין למרי נפש און איינער וואס איז טרויעריג, אים קענסטו געבן וויין, דאס הייסט פאר זיי איז געגעבן געווארן דעם וויין. אמר רב חנין בר פפא, כל שאין יין נשפך בתוך ביתו כמים איינער וואס די וויין פליסט זיך נישט, עס איז נישט דא קיין שפע פון וויין אין זיין הויז אזוי ווי וואסער, אינו בכלל ברכה נישט דא אין דעם א ברכה, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, וברך את לחמך ואת מימיך, מה לחם שנקח בכסף מעשר, אזוי ווי לחם קען מען קויפן מיט כסף מעשר, אף מים שנקח בכסף מעשר, אזוי אויך וואסער וואס איז נקח בכסף מעשר דעם וועט זיין א ברכה. למעשה, וואסער קען מען דאך נישט קויפן מיט כסף מעשר, אזוי האבן מיר געלערנט אין גמרא דף כ"ו עמוד ב', האט מען שוין געלערנט אז מים מיט מלח זענען זאכן וואס מען קען נישט קויפן מיט וואסער, מיט פון מעשר שני געלט, אלא מאי וואס זאגט די תורה אז דו זאלסט קויפן מיט דעם וברך את לחמך מ'עט בענטשן דיין ברויט ואת מימיך, רעדט פון מעשר שני, וואסער קען דאך נישט זיין קיין מעשר שני, און מאי ניהו נאר וואס מיינט די מימיך מיינט יין, מאי ניהו יין, וקא קרי ליה מים, נאר מען רופט די וויין וואסער, פארוואס רופט מען עס וואסער? ווייל אי נשפך בביתו כמים, אז די וויין ווארפט זיך ביי אים אינדערהיים, ס'גיסט זיך ביי אים אינדערהיים אזוי ווי וואסער, איכא ברכה דעמאלטס איז דא א ברכה, ואי לא לא, און טאמער נישט דעמאלטס נישט. אמר רבי אילעא, זאגט רבי אילעא, בשלושה דברים אדם ניכר, מיט דריי זאכן קען מען דערקענען ווער א מענטש איז, בכוסו, מיט זיין בעכער, דאס ווייטער וויפיל ס'פליסט זיך, וואס זיין השפעה איז, בכיסו, מיט זיין טאש, ס'הייסט ווי ער געבט ארויס געלט, ווי ער האנדלט מיט געלט, ובכעסו, ווי ער רעגט זיך אויף, ואמרי ליה, אף בשחקו, און ס'דא אזעלכע וואס זאגן אויכעט בשחקו.